Baru gua lu ambil. Ntar pacar lu gua ambil. Kalau udah bininya diambil, pacar mau diambil juga. Serem banget lu. Pulang-pulang gue bilangin pok gua. Jangan pengaduan lu. Ayo. Awas. Mana goloknya mana? Goloknya mana? Bukan sama lu. Wah, diambil golok. Ambil. Ambil deh goloknya. Ambil goloknya. Oh, jangan. Ambil. Buat lu. Jangan, jangan, jangan. Biar, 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 biar. Biar, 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 Jangan dikotorin ntar.